Aallaqqaataanneersimanngilanga. Eqqaamanngilaa sumut killinnerlunga. Aluukkut tikilluaritsi, 3D spillit tikilluaritsi. Finding Frankie. Uanittoq toquvoq. Suniarlunga maannaajuna aktiveringa. Aa, paja, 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 paja. Takisoorujorujorujussuarmut arpanna. Ai. Spin. Lucky contestant! What a surprise! Don't worry your mask-covered head. I'm the real Frankie, and totally not a lazily written plot device to add a twist to the story to keep our viewers entertained so we can avoid going bankrupt. Authorities have discovered three dead bodies on the premises of Frankie's Parkour Palace, who seem to be three of the four unfortunate contestants chosen to participate in the company's last game show before bankruptcy. One contestant seems to still be on the premises and potentially alive. Well, now that pleasantries have been exchanged, you have a journey to continue. I'll set you on your path. Go towards the last remaining elevators and I'll guide you from there. What? Toqummat toqussuuga. Wow. Sumunngarnerput. Aa. Naasagatta samuunarujummik ingerlalerpunga. Aappaluttut malinniaannassuara, eqqaamassuara. Immineers. Okay. Qanormi tassa spilligassaava? Pa, pa, pa. Una. Jump scare, jump scare, jump scare, jump scare. Okay. Tamaasa aktiveret. Immamiillugu uanga tatigerpiarneq ajorpara. Okay. Aa, immamiittorlu uanga nuannarinagu. Ingerlaniariaq, uumassuutit. Taamaanngilaat. Pam, pa, pam, pa, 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 pam, pa, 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 pam, pa, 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 pa. Scannilaariarlugu. Unga, unga. Bam, ba, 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 bam, ba, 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 bam, ba, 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 ba. Huu, naluara qanoq iluatsitsineq. Amalai. Amalai. Ah, one axe. Animaanni. Nipaaukkallariassaaq nipitulu. Qanoq iluatsissimava? Soraarfissaa. Trampolinarfis. Sorli tatiginerussuara. Aamma trampolinaat. Toqqagassat marluugami. What the fuck is this? Ah! Happy! Happy! Come on! Come. One. Two. Come on! Come on! Don't be shy! Bad. Yes. Dead. Stop. Dead. Dead. Shit. Ilaarsuartoq! Atorpagit, toortaqattaarpagit nipilimmik. Asanna, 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 asanna. Suliataassuup. Naammasseqqaassuara. Ajugaaffigeqqaarlugu aatsaat. Kunernumananga. Kuna pissikkaanni. Kumarluupput. Sulliukkaanni. Taava. Siasussaaq. Yes! Yep. Yep. Yes. Nasiulliullugu. Naammassivoq! Sapinngilara, naammassivoq! Taarteqarnarpunga. Thank you. Ammakaannarianngorpunga ila. Ta, ta, ta. Naluara una sunaassanersoq. Pisilittariaqassuaq. Sisoraarfissaq, sisoraarfissaq uagut tatigivallaanngilara. Alert the run. Okay. Hallo. Tinngissiorpa? To. Ilaks. Toqanngilaq. Naammassivoq. Taava una apeqqut. Una tooranni, kangerlarsoranni. Una pisseqqikkaanni, una tooranni. Pingasuinnaanersut misilissuaq. Sunnimmi pingasuinnaavoq. Marluk. Ai. Malinnaqiavoq. Ernumanaq. Taava qanormingoornikuunga illuanut piniartunga. Saajornaluum. Attuminnilaarninnguaq. Shift. Una malikkaanni. Maliunnarlugu. Ku. Ajornanngilarpa? Taava piluttuutersuaq siulliuteqartariaqassaaq. Takisoorujussuaq. Salloqittaatinngilassaq takisoorujussuarmik ingerlatinniarsarissavaa. Inga toqqaartinnagu. Aana tuugassaq. Inga pisariaqanngilaq, aa inga tuugassaq. Naammassivoq. Tassunga uteqqinniarpunga. Bonnie? Aa, matuersaatit tiguakka taakku. Matuersaatit tiguakka. Matuersaatit ajakku qaqqarsuarmik. Sangoruma aamma qaamani malinnaq. Tada! Sapinngilanga ila. Nå, una soorlu nalunaarpasinngitsuugut. Siullermik Fall Guys spillertarnikuuara. Pikunga qaavanut qaqiniarsarassuunga. Sukkasuumik. Nalunngilara taanna spilli taamatut ingerlasussaq. Nipitoorujussuarmik spiller. Aallartinnariaavunga. Bum, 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 bum. Bang. Ilaa. Ilaa unitsinga. Unitsinga, springerniartungaana. Oj. Oh, easy. Taama sukkatigiviuk? Taama sukkatigiviuk? Illimmi. Aa, ungapallaara. Au! Naaleriarakku naalluannassaq. Taava, una, una. Naamik, qulaatigut, glitcherlugu, taaliunerussaaq. Taamaalisinnaanerluni. A win? Good luck. One last place to go, lucky contestant. Nassuaq, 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 salloqittaatiginera pujortariaqalariaq. Naasariaqassuara. Sapinngilanga, sapinngilanga. Fall Guys. Nalusorujuuara taanna. Sistinngukkulaartorujuusarpunga. Sangata. One last place to go, lucky contestant. Ba, ba, ba. Da, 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 da. Dam, da, dam, da, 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 da. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Hey! Upside down! Glenn! Upside down! Everybody home! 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 I'm dead! Bitch! Yep! Everybody home! Jump, jump, jump! Run, run, run! I'm dead, motherfucker, motherfucker, motherfucker! I'm dead, motherfucker, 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 motherfucker! Everybody home, ba, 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 ba. Run away! Jump, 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 jump! Yo! Everybody home! Da, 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 da. Home so down! Da, ba, da, da, ba, da. Kiapisinga tama tapassasu. I'm dead. 16 minutsinnanngoraluarpoq. Assaaquartanalu. Qanormi sapissuara ila. Nipilersuuserlugu quilertanarpoq. One last place to go, lucky contestant. Ba, ba, ba. Qimaqqorittorujussariaqassuunga. Annertunerpaamik misigisassaq. Da, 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 da. Ukuna. Misigisassara annertunerpaaq takutittariaqarpara. Tigorinnga. Piareerpunga siullermik. Animationita. Lakaporsuppata, ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Da, da, da. Eqqissiivittuta. Bye. Alersulerpaat. Ai. Suli, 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 suli. Suliusimavoq. Naatigut tamarmik. Aamma attuinnartoq. Qeqqatigut, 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 qeqqatigut. Saaqanuuni naammassiniariga. Taanna tooraluarpoq. Halløj. Ilaas! Sumiippit? Ai. Ai. Qeqqana tiguarniarsarigaluarina. Pa, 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 pa. Ai! Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Da, da, da. Et minut ingerlaannarpoq. Ai! Naamik. Naasiinnarpasinngilara siullermeertumik aasiit. Pa, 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 pa. Soorunami pissorujussuartaq. Aa! Toqqallakkaluarpara. Oj. Asuki. Aa, kisianni nuanneruvoq. Uu, siullermeertumik ajugaavunga. I'm a king. As promised, $5 million in cash. contestant we've ever had who won. Hundreds of people last a few seconds. A few last a couple of minutes. But you, you're different. I like that. But let's be honest with ourselves for a second, contestant. We need each other. Especially you. I mean, look where you live. And you've helped us. Having a privately streamed and funded show isn't the easiest thing in the world. And then, on the verge of bankruptcy, you came along. Our star. But stars don't just leave after a season, do they? Yay, naavara! Yee! Beep, beep, back soon. Uteqqissuugaat. Okay, tullianimut taava utaqqiniarsimavoq. Spilli torralaavissoq. Tullissaa erinarsinnaqqavoq massakkut allaqqaneratut. Uteqqissooq. Tullianimut immaqa tutaat. Immaqa qujanaq sinaasnut pisinnarlorsimassasusi tamassi, bye. Tullianimut takuss. Tutaanimma. Spillinut taama takuss. Bye bye.